Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws lossis tsoom saib sawv daws yom. Nyob rau hmo no kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuv yuav coj ib txoj kev paub coj los mus qhia rau peb tsoom tub kawm ntxhais kawm uas tseem tab tom pib kawm rau mos toob no na, mos toob, es xav kawm kom tau zoo vij xas lej no los yog vij xas kha nij xaj na, es peb yuav tau npaj li cas rau li cas, peb yuav tau muaj phwm tham li cas rau li cas, es thiaj li ho yuav kawm keej vij xas kha nij xaj na yom. Ces ua ntej tshaj plaws na, peb yuav tsum tau cov phwm tham los yog cov uas npus hias cuab taw na. Xws li cas? Xws li yog hnub no, hmo no yom, kuv yuav coj nyob rau daim video no na, kuv yuav coj peb tsoom tub kawm ntxhais kawm uas nyuam qhuav pib tuaj mus kawm rau xab mav thaj nyoos toos toob yom. Ces qhov no mas tseem ceeb tshaj plaws li os, khaj tsis tau na. Yog nej khaj lawm ces yuav ua rau nej kawm vij xas lej no nws tsis tau zoo na yom, tsis tau zoo raws li yus lub siab xav, vim rau qhov hais tias yus poob ntau tsav ntau yam, yus poob qab ntau tsav ntau yam na yom. Ces peb los mus saib ua ke na. Zoo li no yom, xws li yog uas lak kas kham nuas no na yom, lak kas kham nuas, nws tsis muaj ntau thiab. Lak kas kham nuas no ces nws tsuas muaj li ob lak kas xwb na, ob lak kas xwb yom. Xws li lak kas thib ib ces nws hais li no xwb yom. Lak kas thib ib ces nws hais tias ຢາກຄຳນວນສອງຈຳນວນທີ່ມີເຄື່ອງໝາຍຄືກັນ ເຂົ້າກັນເປັນຈຳນວນດຽວກັນ ແມ່ນເຮົາຕ້ອງເອົາພວກມັນມາລົບ ພວກມັນມາລວມຕົວກັນນະຍະ ແລ້ວຮັກສາເຄື່ອງໝາຍໄປຢູ່ຕໍ່ໜ້າຂອງຜົນອອກນະຍະ. Ces qhov lak kas thib ib no nws tsuas hais txog uas ntawm ob ຈຳນວນ ນະ, ob ຈຳນວນ uas muaj ເຄື່ອງໝາຍ zoo ib yam nkaus na. Tus yam hais tias npuaj ces npuaj tag nrho, ob ຈຳນວນ ntawd npuaj ces npuaj tag nrho, lub ces lub tag nrho yom. Ces peb xav muab coj los mus ua ke na, ua ke kom nws ua ib ຈຳນວນ xwb es yuav ua li cas na. Peb los mus saib tus yam na. Tus yam hais tias, thib ib na, tus yam hais tias lub 5 thiab lub 3 no na yom. Tawm li cas? Lub 5 thiab lub 3, ob qho no ces yog ob ຈຳນວນ no, ob ຈຳນວນ uas muaj ເຄື່ອງໝາຍ zoo yam na. ເຄື່ອງໝາຍ lub thiab lub yom. Ces yog thaum peb xav muab ລວມຕົວ ua ke na, ces peb ua li cas? Peb muab ob tug no ua ib tug yom. Ces peb muab tus 5 no coj ລວມຕົວ rau tus 3. Tus 5 ລວມຕົວ rau tus 3 ces zoo yam li npuaj xwb yom, 5 npuaj 3 ces tau yog li cas? 8. Ces tshuav qhov lak kas ເອົາເຄື່ອງໝາຍ os. Peb los mus saib qhov hais tias ແລ້ວຮັກສາເຄື່ອງໝາຍໄປຢູ່ຕໍ່ໜ້າຂອງຜົນອອກ. ເຄື່ອງໝາຍ qhov twg? ເຄື່ອງໝາຍ ntawm hauv ntej ob tug no, ob tug ຈຳນວນ no na. Qhov no yog lub, ces peb ຮັກສາເຄື່ອງໝາຍໄປຢູ່ຕໍ່ໜ້າຂອງຜົນອອກ ces tsum tawm yog lub 8 no xwb. Tus yam thib ob yom. Tus yam thib ob, tus yam tias pauv ua ເຄື່ອງໝາຍ npuaj tag nrho yom. Npuaj 5 thiab npuaj 3 no tawm li cas? Npuaj 5 thiab npuaj 3, ob ຈຳນວນ no ຖືເຄື່ອງໝາຍ zoo yam nkaus thiab. Npuaj thiab npuaj zoo yam na yom, qhov saum no ເຄື່ອງໝາຍຄືກັນ na. Ces peb muab ob ຈຳນວນ no los sib ລວມຕົວ, 5 ລວມຕົວ rau 3 ces tau yog 8. ຮັກສາເຄື່ອງໝາຍ los rau tom hauv ntej ຜົນ tawm na yom. Ces rau ເຄື່ອງໝາຍ npuaj no los tau. Ho nej tsis rau los nej sau ua 8 no xwb los yeej tau na. Vim rau qhov tias ເຄື່ອງໝາຍ npuaj ces yog ib ຈຳນວນ lossis tus nyob tom hauv ntej yam no na yom, nej rau rau los nws yeej tau, nej tsis rau los yeej muaj ຄວາມໝາຍ zoo ib yam nkaus li na. Ces qhov no yog ຫຼັກການ thib ib yom. ຫຼັກການ thib ib ces hais txog ob ຈຳນວນ muaj ເຄື່ອງໝາຍ zoo yam nkaus. Ces thaum peb muab lawv ua ke ces tau li no yom. Ces thib no peb los mus saib lak kas thib ob na. Lak kas thib ob na hais no, ຢາກຄຳນວນສອງຈຳນວນທີ່ມີເຄື່ອງໝາຍຕ່າງກັນ ເຂົ້າກັນເປັນຈຳນວນດຽວກັນ ແມ່ນເຮົາຕ້ອງເອົາຈຳນວນຫຼາຍມາລົບຈຳນວນນ້ອຍ ແລະ ຮັກສາເຄື່ອງໝາຍຈາກຈຳນວນຫຼາຍໄປຢູ່ຕໍ່ໜ້າຂອງຜົນອອກ. Nws hais li no yom. Hais li no ces txhais tau tias peb xav muab ob ຈຳນວນ uas muaj ເຄື່ອງໝາຍ ຕ່າງກັນ los ເຄື່ອງໝາຍ sib txawv na yom, coj los ua ib tug los ua ib ຈຳນວນ, peb yuav ua li cas? Ces yog qhov ntawm no mus kiag na. ແມ່ນ na yom, ແມ່ນ ເຮົາຕ້ອງເອົາຈຳນວນຫຼາຍມາລົບຈຳນວນນ້ອຍ. Txhais tau tias muab tus ntau los lob tus me na yom. Ces tom qab ntawd peb yuav tau muab ເຄື່ອງໝາຍ ntawm tus ntau mus tso tom hauv ntej ntawm qhov ຜົນ tawm na. Peb los saib ຕົວຢ່າງ seb zoo cas. ຕົວຢ່າງ thib ib yom, ຕົວຢ່າງ thib ib ces ເຄື່ອງໝາຍ sib txawv yog sib txawv li cas? Xws mus tias ຕົວຢ່າງ tias 5 ລົບ 5 ບວກ 3. Thib no sib txawv mas zoo no, tus lub, tus 5 no muaj ເຄື່ອງໝາຍລົບ, tus 3 no muaj ເຄື່ອງໝາຍບວກ. Ob tug ເຄື່ອງໝາຍ no sib txawv ces lawv tias ເຄື່ອງໝາຍ ມີເຄື່ອງໝາຍຕ່າງກັນ. Ces thaum xav muab ob ຈຳນວນ no los ລວມຕົວ ua ib ຈຳນວນ no ces peb, qhov xub xub thawj kauj ruam ces peb muab tus loj lub tus me na, tus loj lub tus me, tus 5 lub 3, txhais tau tias 5 tshem tawm 3 tshuav cas? Tshuav 2, tshuav 2 ces tsis tau tas, kauj ruam thib ob, kauj ruam thib ob ces peb ຮັກສາເຄື່ອງໝາຍຈາກຈຳນວນຫຼາຍໄປຢູ່ຕໍ່ໜ້າຂອງຜົນອອກ. Txhais tau tias peb muab ເຄື່ອງໝາຍ ntawm ob tug no na, tus twg loj ces peb muab ເຄື່ອງໝາຍ ntawm hauv ntej tus loj ntawd mus tso rau tom hauv ntej ຜົນ tawm no. Ces 5 thiab 3, 5 no nws loj dua 3 na, ces 5 ถือເຄື່ອງໝາຍລົບ nyob ntawm hauv ntej. Ces peb yuav tau muab ເຄື່ອງໝາຍລົບ no coj mus tso rau tom qhov ຜົນ tawm tom no, ces ລົບ 5 thiab ບວກ 3 tawm yog ລົບ 2 no na. ຕົວຢ່າງ thib ob ntxiv, ຕົວຢ່າງ tias peb sib pauv ເຄື່ອງໝາຍ xwb, thib no ບວກ 5 thiab ລົບ 3, ບວກ 5 ລົບ 3, ເຄື່ອງໝາຍບວກ thiab ເຄື່ອງໝາຍລົບ sib txawv thiab yom, poob rau qhov tias ສອງຈຳນວນທີ່ມີເຄື່ອງໝາຍຕ່າງກັນ na. Ces tsis kiaj dab tsi li, peb ua raws qhov laj kas ntawm no xwb. Lawv tias muab, peb yuav tau muab tus ntau los lub tus me na yom, ces tus 5 no ntau dua ces 5 lub 3 los 5 tshem tawm 3 tshuav yog 2. Ces tom qab ntawd peb yuav tau muab ເຄື່ອງໝາຍ, ເຄື່ອງໝາຍ ntawm tus me, tus loj no tsis yog tus me yom, ເຄື່ອງໝາຍ ntawm tus loj mus tso ntawm hauv ntej ຜົນ tawm na. 5 loj dua 3, 5 muaj ເຄື່ອງໝາຍບວກ, ces qhov no tau yog ບວກ 2 na. Muaj qee zaum lawv kuj tsis rau ເຄື່ອງໝາຍບວກ no na, rau los tau tsis rau los tau no qhov no na. Peb cia li rau thawj ob no xwb los yeej tau yom. Ces uas nyob rau kuv daim video no yom, kuv tsuas qhia los xaus li no xwb. Nej cov uas ho twb paub lawm los thov zam txim ntau ntau thiab na. Zam txim ntau ntau thiab, qhia no los qhia phwj rau cov uas tseem tsis tau paub no yom, tseem tsis tau paub peb yuav ua li cas, yuav npaj tus kheej li cas rau li cas thiaj li yuav kawm tau zoo ວິຊາເລກ no na. Ces tsuas los ntsib nej sawv daws li no xwb, thov kom nej sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau na.